Tere tulemast vaatama Elva Challenge 2021 naiste edasijõudnute Leader Pooli finaalpäeva. Minuga koos on siin Maria Liivamägi. Tere ka minu poolt ja minuga koos Silja Madisson. Just nimelt, vaatame, kes on meil kõigepealt võistlemas. Võistlustules on Jennifer Laan, teise ringi tulemus plus 9, täpselt sama nagu ka esimene ring. Eleri Pastak mängis siis esimene ring plus 12 ja teise ringi plus 8. Kolmandana startis tiialalt Selin Lannusalu, kokku on temal koont tulemus 25. Ja neljandana liiderpoolis siis Tiina Kaasik, eelmise aasta võitja. Viimane ring, F1 division, liiderkaard. Palume tiile Jennifer Laan, Team Discraft Eesti esindaja. Nagu näha, siis liidripositsioonil on Jennifer Laan, teeb tema avaviske. Kohe räägime ka rajast natukene. Teisena palume tiile Elva Disc Golfi klubi esindaja Eleri Pastak. Teisena läheb siis Eleri Pastak. Peaks olema üpruski kodurada ja Stea Kikka. Golf Elite esindaja Selin Lannusalu. Selin Lannusalu täpselt samamoodi nagu eelnevad mängijad läheb viskama taga kätt. Seal, kus see kitsam koht paistab, seal oleks ka ideaalne maandumispaik naistel, ma arvan. Ja selle gruppi lõpetab Tiina Kaasik. Ja Tiina Kaasik. Ja tundub hea koht edasiminekuks. Tiina Kaasik, nagu sa ennevalt mainisid, oli eelmisel aastal võitja. Küll aga mängisid nad natukene teissugust asetust. Sel korral oli siis pisut raskem. Esiteks juba see sama esimene rada. Eelmisel aastal mängis par viiena. Sel aastal on ta F1 naistele par neli. Nii on näha, et Jennifer on natukene siin tõesti paremal, kus eriti olla ei taha, aga ütleme nii, et silmadega vaadates on otse tee korvile. Kuidas aga visked lähevad, näeme ekraanilt. Eleril tundub väga hea koht olevat. Libises natuke. Tundub, et aga jalg natukene läks ära, aga sellegi poolest on ka järgmine vise selle päris hea. Sina olid siis esimest aastat sel Elva Challenge üritusel. Just, ma olin esimest aastat ja ütleme nii, et Elva on üpriski võõras rada minu jaoks. Olengi seal mänginud eelmine aasta paaris meistrikatel, nii et selline meelde tuletamis koht oli kohati. Aga esimene rada mulle tundus, et ikkagi selline, kui pari said, siis oli väga hea. Et pigem tuldi ikkagi suuremate numbritega ära. Võime vaadata ka rajastatistikat, mida F1 fieldis selle kohta öeldakse. See mängis 5,2 keskmiselt, ehk siis 1,2 viset üle parri ja oli ta raskusasmed tegelikult kolmas. Nii et üsna keeruline naistel tõesti. Tegelikult distantsi mõttes ei ole ju hullu see 198 meetrit, aga noh, eks see esimene rada on ka selline võibolla põlb väriseb natukene. Ja ongi, et ikkagi sa pead saama nii head viskekohad, et kui juba esimene vise jääb natukene võibolla sinna kaskede vahele, siis on juba raske seda järgmist pikka ideaalset viset teha. Ja liiderpoolis ka siis võeti 3 poogit ja 1 tupla isegi, nii et ei ole tõesti üleliia lihtne. Näha on, et on vist püütud ikkagi rannida seda korvi, on seal kõik kenasti all ja jääb lihtsalt väike täppin. Aga teine korv on 135 meetrit par 3 alla mäge.
küll aga ei ole ta üleliia lihtne, seal on väga konkreetsed liinid, mida peab tapama. Ma arvan, et parim neist ongi taga käega sealt paremalt minna, aga tuul mängib ka seal üldiselt päris korralikult, nii et kui hakkab puhuma vasakule, siis on seal need pikemad puuoksad, mis võivad kas siis maha tõmmata sinna vahele need jätta. Kuidas sinul seal avavise läks viimasel päeval näiteks? Kuna mina mängin ainult eest kätte, siis ma läksingi otse koridori viskama ja ma äkki ebaõnnestusin iga päev seal. Et ma mäletan, et ma viimasel päeval veel mõtlesin pärast viset, et ma oleks võinud minna ka nii-öelda pare annukas seda hoopiski viskama. Aga noh, see on see tagantjärgi tarkus jälle. Pead rohkem käima seal harjutamas. Just. Aga võtsid sa, mis sa võtsid? Sa võtsid seal täitsa parri ära, nii et järelikult said ikkagi hakkama. Jah, õnnestus ilmselt. Võt seal mäletan üli hästi, et seal vist oli olnud OB kunagi siin vasakul ääres, kus just Eleri oli. Et aga öeldi kohe, et seal see põõsas karistab rohkem kui OB, nii et väga halb koht. Sinna sattuda, jah. Tegelikult on seal nüüd juba üsna hõre, aga samas on madalad oksad, et pead kas väga ringiga kuidagi sealt lähenema või väga madalalt ja see võib palju eksimusi kaasa tuua. Jennifer on täpselt siis seal kuskil mändida taga, just niimoodi see rada mängibki, et jääd kuskile sinna alla ja püüad mingisuguste annuka eeskäega kuskile saada. Ops, ilus katse. Selin tegemas jah, siin parri päästmist veel, aga natukene jäi liialt vasakule see Tiina samamoodi. Tal oli see juba neljas vise. Ja võtab kokku siis tupla. Jennifer on ainsena siis puhtalt parriga läbinud selle. Vaatan, et praegult väga palju tuult ei ole. Kuidas sulle tundus, oli see häiriv element viimasel päeval? Ma nagu tuult nii väga ei mäletagi. Võibolla see vihm on rohkem nagu kuidagi meeles, et see tuul... Noh, eks ta kohat ikka oli radu, kus võibolla mõjutas, aga mitte nii ülemäära palju. Rada number 3, jällegi pisut alla mäge, aga paremal ja vasakul pool on OB-d. Siin ütleks ka, et see tuul, kui tuult ikkagi on, siis tulevad mõlemad OB-d mängu, et ühelt poolt tahad nagu natuke joonistada sinna korvi peale, võibolla paned seal kas annukat või võtad lahjemat, eks ju, et ta niimoodi kaarduks seal, kes taga käega mängivad ja vahel siis viib tuul selle paremal OB-sse. Eest käega samamoodi, kui minna vasakult ja laialt ja tuleb ja pöörab selle ketta nüüd valet pidi, siis tuleb ka vasakpoolne OB mängu. Ma arvan, et see on võibolla ka see rada, kus tuul ilmselt hakkab rohkem hirmutama, kui isegi võibolla vahel väärt on. Et sa ikkagi viskad kõrgemalt ja kui see tundub, et on tuul, et siis ma arvan, et võibolla natukene hirmutab. Jennifer võtab siit OB. Nii et üks neist naistest sai ikkagi selle kätte. Aga tõsi, jah, seal peab pigem kõrgelt viskama, mis annabki tegelikult ketta feidimisele rohkem ruumi. Ja tihti peale ka isegi, kui võibolla panedki otse korvile ja tuul surub just paremalt, eks ju tagakäe viske puhul, siis viib ka sinna kaugele vasakul OB-sse, mis jookseb korvi poole ikkagi kitsamaks. Tundub, et see liin oli täitsa põrdi puti peal. Täitsa jah, oli 10 seest tundus. Aga siin on jällegi see puti teema on mulle tundub ka, et natukene alla mägeks korvi poolt tulles, et kohati võibolla tekib hirm, et siin võib teha veel pöördist poogi ka. Aga putti ei tohi karta, see on ju tegelikult teada tõde. See on kummaline, mis toimub mängija peas, sa tead kõike, aga su keha ei reageeri sellele. Just. Eks ole? Rada number 4, ma arvan, et kindlasti minu üks lemmik radu. Kuidas sulle see meeldis? Kus juures mulle see ka täitsa meeldib,
kuna mulle tundub, et see on alustuseks esimene vise väga taguri vise pigem, eks, siis mina läksin siit jälle fore annukaga ja ma ütleks, et mul tulid kõik need väga hästi välja igal päeval, et see on mõnus. Nägime siin ka, et elektriliinid tulid natukene mängu, see liin pani traatidesse, tõmbas kette varem maha, kui oleks tahtnud, samas 203 meetrit. No jah, teise viskega vist päris korvini ei jõua naiste rahvad, aga parri mängib kindlasti ära. Rada ise on par neli, OB-ed jooksevad suures osas nii paremal kui vasakul ja kuni korvini välja. Üldiselt naistel ei tule see OB-ni väga mängu esimese viske puhul, küll aga teise viske puhul, mis jookseb pudeli kaela. Ja et see teine vise on jah selline... Sirget viset tahab, et väike eksimus ei oledki juba OB-s, et selline. Samas kui on käes head viset, nagu oli näha siin Jenniferil, siis läbid selle lihtsalt sealt üle, et ütleme, kui sul jääb maandumiskoht näiteks sinna pudeli kaal, et siis on kindlasti riskantsem. Et nii Eleril kui Selinil on ju väga hea vise distantsimates ka, et Jennifer ja Tiina viset ma nii hästi ei tea veel, aga ma tean, et Eleril ja Selinil on väga kena distantsi vise, et neile kindlasti see Elva peaks sobima väga. Oli näha siin vahepeal Eleri tahtis ilmselt turvaliselt korvini jõuda, pani haiseri peale, et natuke vastu tuult seal võibolla, aga ei flippanud see ketas nii palju ja jäi pikale putile. Vaatame kohe ka ära, mis ta siit võtab. Jenniferil oli kolmas vise, ilusti korvi alla, tundub, et ründama pigem ei läinud. Ja Eleril samamoodi. Ka seal tuleb see väike langusmängu. Just, mul on tunnegi, et siit pots, kus Eler ja Jennifer nii-öelda olid, et siit võibolla mängitakse rohkem seda safe figuri välja ja teiselt poolt võibolla pigem rünnatakse. Mm-hmm. Aga teiselt poolt jällegi, kuna mina seal hästi palju mängin ja kui ma siis saangi sinna paremale, et siis ei tohi enam rauaga eksida, sest et vastasel korral ta läheb lihtsalt rolli ja ta päris kenasti seal tahab ikka veerema minna vahel. Rada number 5 on üsna uue poole, see, mida siis mängis enamus võistlejatest välja arvatud FA3. 220 meetrit, esimene vise tuleb siit kaskedest mööda saada. Mehed panevad kindlasti sinna täitsa künkanuki taha, aga naised jäävad ikkagi pigem sinna peale ja sealt edasi on siis kas, ma ei teagi, üle minevaga ja siis tagasi tulevaga. Aga kuidas sealt eestkäega minna on? No mul oli alati plaan saadagi sinna nuki peale, täpselt mängidagi sinna safe area ja järgmisega alla, mitte korvi all on, järgmisega jälle uuesti safe, et pigem sinna pari mängeks. Mm-hmm. Aga ei ma ei ütleks, et forega oleks seda raskem teha, pigem siin on jälle see, et ma usun, et kõik naised siin mõtlevad, et ma mängin siin safe'i. Ja lihtsalt see võib hakata jälle see peas mängima, et ei tule nii lihtsalt. Et siin oli eksimusi, ma mõtlen enda ringidel ikkagi pigem palju. Rääkides veel Selinist ja Elerist, siis nemad eelmisel aastal olid samamoodi poodiumil. Mängisid ka toona FA1. Eleri võttis Tiina järel siis teise koha ja Selin kolmanda. Võibolla vaataks ka eelmise aasta. No ei saa võrrelda tulemusi, sest layout oli teine, jah. Tundub, et Jenniferil on ka ikkagi seda tutsakat ja, seal käes. Et... Tundub, et on väga hea vise, et ilmselt niimoodi plaanivad teised ka minna. Korvi ees on päris korralik võrestik ka veel puudest. Ei ole rajameistrit seda üldse lihtsaks teinud. Kõigepealt viivad korvi kaugemale ja siis peidavad ta veel sinna puude taha ära ka, nii et isegi kui teed võibolla kaks väga head drive'i ja jääd sinna puude taha kuidagi, eks ju, ka sealt veel ei ole võibolla alati
avatud putt. Opsti. Tiina on väga ilus ise. Ma just mõtlesin, nägin, kus Tiina oli ja mõtlesin, et siin ongi ehe näide, et kuidas sa võid meetrikese kehvas kohas olla ja juba on väga raske järgmist viset teha, aga Tiina tegi väga hea viske. Mm-hmm. Aga see on tal ka juba ikkagi kolmas vise vist oli mm-hmm. praegu siis neljas lähenemine, kui ma ei eksi. Liiderpoolist võin öelda ära, et oli üks par ainult ja raja vaatame raja raskusastet ka oli ta siis raskuselt neljas mängis oi opsti mängis 5,2 keskmiselt ehk 1,2 viset üle parri seda siis vaatan täpselt siin F1 fieldi ei hakka üldse meestega võrdlema ja õnnetu selline keerlemine seal väga selline pingevaba putt Jenniferil ainult käega jalad isegi liikund Ellaril natuke rohkem jalatööd ja näeme siis, et Selin võttis ainsana parri kaks tuplat tuli ka ja üks poogi ja oli pöördi täitsa õhus nii et hästi mängitud pigem võib parriga ikkagi rahul olla vaadates keskmist rada number 6 on olnud selline Elva disc golfi pargi ütleme signatuurrada eelkõige sellepärast, et seal on see ilus Eesti lipp mm-hmm. aga rada ise on 170 meetrit ja jällegi alla mäge küll aga tahab väga palju vigurdamist naistel võibolla natukene vähem ja et ma arvan, et ükski naine sealt üle mängima ei läinud et kõik viskasid siia ette safe ära ja läksid hakkasin juba vaatama et ja lähevad siis järgmisega juba siis korvi poole seal on tõesti ütleme keset vaatamist on puud tiik see kõik on hoobe ala mitte ainult tiik vaid ka tegelikult natuke laiemalt vasakul natuke kaugemal hakkab ka hoobe kuhu siis kui sa oled tugevama käega pead ka vaatama et sa sinna nagu ei satuks kui sa tahad seda seifi mängida järgmine vise võiks saab olla tegelikult üsna korvi alla, kui sa oled hoobe lähedal aga tundub, et siin pigem visati väga rahulikult see esimene vise ja, aga teine vise jälle ma vaatan, et Seriini oli väga hea ja Eleril tegelikult ka, et ma arvan, et paljud naised võibolla viskavad selle nukini ainult seal kohati aga nagu näha, siis on sadama hakkanud ka kõvasti, et tega sinna natukene kindlasti häirib kuidas sulle tundub kas vihmaga on eest käega sa tagakätt üldse ei viska ma ei viska üldse tagakätt jah aga ja eks ikka vihmaga eeskäsi natukene ta on raskem kindlasti et nii kui natukene libedaks ikkagi ketas läheb siis on juba see grip on nii halb et aga mina ise olen kuidagi leinud endale mingid nipid ja saad kuidas see käsi ja ketas ikkagi kuivan hoida nii et ma püüan ennast mitte häirida tundus et Tiina vahepeal siin täitsa rannis seda korvi võibolla püüab tasa teha mingisuguseid vigu mis ta natukene rohkem on teinud ja kindlasti ka tahab ju tiitlit hoida mm-hmm. ja ka Tiinagi jaoks on see pigem ikkagi kodurada et võibolla võis olla pinge ja kusjuures sellest koduraja pingest rääkides ega ütlen ausalt ma arvan, et minu mäng läks küll selle nahka ja eks tihti ongi see, et kui sa oled ühte rada palju mänginud siis sa juba tead, mida sa seal nii-öelda tegema peaksid ja võibolla kui midagi ebaõnnestub siis hakkab võibolla rohkem kuidagi mentaalselt ka, et häirima natukene. Absoluutselt, aga liiderpooli trükkud võtsid siin kenasti parri ja liigume järgmisele rajale sellega. Rada number 7, par 3 ja 106 meetrit. Kunagi oli siin Tiiala natukene lähemal korvile,
aga nagu mõtlesin, rajameistrid on siin sellised üsna kiuslikud, alati vaja raskemaks teha, aga samas mängijad kogu aeg arenevad, nii et nüüd siis on seda kaskede vahelist tunnelit seal pisut pikemalt. Mulle jäi mulje, et naisele see rada kuidagi tundub raske. Eks siit ongi, kui sa esimese puu võtad, siis on juba parja raske mängida. Ja kas mitte siit forega poleks hea mõnusam lihtsam minna? Kuigi Eleri tegi väga, väga hea viske, sai sinna täiesti kallaku peale juba. Ja. Täiesti nõus, et forega ju tegelikult suunda kontrollib natukene paremini. Et enda tagakäes peab ikka väga kindel olema, kui sellist koridori minna mängima, aga samas kui sa ei usalda oma eeskätt, siis ei ole ka mõtet, eks ju? Jaa, just. No, see liinil on tegelikult päris hea koht siin. Väike, väike lähenemine ainult, jah. Ja Eleri oli lausa ründamise positsioonis siin. Ops. Ilusti sees. Jenniferile par, kuna Eleril oli väga hea avavise, siis temalegi par ülejäänud siin võtavad natukene rohkem. Järgmisel aastal plaanid juba tagasi tulla ka? Jaa, ma usun ikka, et väga tore oli ja mulle endale väga meeldis, et oli see niimoodi kolmele päevale paigutatud, et see on mõnus kogu pikk nädalavahetus siis diski melu ikkagi. Rada number 8. Vahelduseks siin kogu aeg alla minevatele radadele läheb see natukene üles. Avav ise on küll vaja kindlasti juba kõrgemale suunata kui tavapäraselt. Vasakul pool on terve raja ulatuses. OB ja jookseb ka korvi taha. Paremal ohoho, on nüüd kodurajal siin ja ikka paremalt jookseb ka. Ma mõtlesin korraga seda vahepeal katkeb äkki, aga see oleks absurdsus. Igal juhul 176 meetrit esialgu ülesmäge ja edasi on suhteliselt sirgema, aga lisaks OB-dele on seal ka hasard veel. Ja räägi sina, kuidas see mentaalselt mõjub, et seal on hasard vahetunud enne korvi, mis on veel künk otsas? Tead, ma arvan, et jah, kindlasti mõjub. Mulle võibolla mitte nii väga, sest ma ei ole väga pika distantsiga eksviskaja. Ja siis siin konkreetsel rajal mul oligi, ma tegin ühe drive'i sellise peaaegu maks distantsi ja järgmise maks distantsi ja järgmisega ma pidin juba lihtsalt alla viskama. Eks ta võibolla jällegi puttides, kui sa oled seal nii-öelda teisel pool hazardit, et seal võibolla jälle hakkab see, et kui juba panen mööda, et mis siis kas saab rulli sinna hazardisse. Et, aga kindlasti väga mõnus selline teistmoodi lahendus, et Eestis ma ei teagi, kas on veel mõni selline rada. Hasardeid kindlasti on, aga kas niisugus liivapunklit on, võt, seda mul küll tõesti ei tule ette. Aga meie distantsikahurid siin kõik saavad kolmanda viskega ilusti ringi sisse minna. Ahaa, väike napikas ka siin ikka. Ja Tiina läkski alla viskama. Ja, et seal nägin minagi ka väga palju sellised safe viskamisi ikkagi, kus võibolla tava olekes võiks juba kindlalt ründama minna. Ja vaadata isegi tegelikult lipp seisab paigal, et ütleme, kui on tuul, siis kõrgendatud korvi kindlasti ei taha viskama minna. Noh, antud juhul künka otsas siis. Aga oli vaikne, aga hasard ei lase ikkagi proovi oma minna. Oi!
Huvitav, kas see oli nüüd gripist või oli see miski muu? Vahepeal jah, naised ikka tahavad lähedalt ikka asse ka panna, et tahavad. ikka nagu palju kohtab seda ka, et ma arvan, et see on natuke närvidest ikkagi. Ja võibolla lihtsalt ei ole see keskendumine 100% ja ongi juba kerge minema. Üheksas rada, alustame kohe sellest mandost, mis siin vasakul on, et nagu oli näha, siis Jennifer läks väga-väga lähedalt lõikama. Aga isenesest rada mängib vasakule põhimõtteliselt hobuse rauda. Tahaks kindlasti visata sellist kõrget haiserit, et jõuaks võimalikult siis öelda, nurga taha. Ja teiseks on otse ees OB ka, nii et kui tuul peaks olema ebasoodne, et siis ei tõmba kogemata sinna. Ja edasi on siis põhimõtteliselt otse vaade korvile ja seal peaks olema hästi tiba alla 100 meetreki. Teise viske jaoks jällegi väga huvitav, kuidas eest käega seda mängitakse. Fore annukas ja. ja lihtsalt peab lootma, et see traav ei jää täpselt. Et ma mitu korda jäin. Või siis selle väikse põõsa taha, mis on nagu tundub siis kohe, et maailma on kõige suurem põõsas. Aga tundub, et siin kõik on jäänud ilusasti. Vähemalt Tiina ja... Teisele pole kraavi, et saab nii-öelda samma ikka ka teha, et siit kraavist ei ole üldse hea selles suhtes mängida, et samme ei saa teha ja võibolla tasakaal läheb ka natukene paigast ära ja ongi mõlemad siin kraavis. Just nüüd juba kolm mängijat jäid pigem korvist vasakule, et seal ees on kask, see on kuskil äkki 15 meetrit enne korvi, ma jään praegu päris täpse numbri võlgu. Mis takistab tegelikult sellist head tagakäe haiserit viskamast. Sinul jällegi ilmselt ei ole sellega. Kus üles ma just vaatan ja ma mõtlen enda puuli peale, siis pigem jäid meil kõik just sinna teisele poole. Et väga huvitav, et kas läksid siis nad lihtsalt nii suure teisel poolteks siis palju rohkem. Aga jah, tõepoolest siin jäid kõik kuidagi vasakule just. Eleri tundus, et ründas seda korvi. Jennifer samuti, aga mõlemal ikkagi peidis enne korvi ära, et jäi võibolla tiba nõrgaks siis. Või tuleb rohkem sinna nii-öelda proopoolele sihtideks ju paremale. Äkki Tiina paneb ära. Jaa, paneb ära. Aga siiski ei olnud see pördiputt, nii et parrid kõikidele. Kümnes korv, mida kohe saab jälle näha, on ka päris mõnus koridor. Ja võin öelda, et see mängis kõige raskemana nii FA1 naistele kui ka tegelikult kogu mängijaskonnale. Jah, siin on, et puud on ikka see, et kui sa sealt selle väikse kiki sinna paremale või siis ka vasakule saad, siis pead sealt juba lihtsalt välja viskama, et seal ei ole väga neid koridoreid, kus nüüd saad järgmist visata nagu hästi tegema minna. Aga see liin paneb siin väga hea viske. See on super. Seal künka otsas on väga hea olla. Sealt juba saab visata järgmise viske niimoodi, et korvini jääb väike selline põks. Rada isenesest päris pikk, et tegelikult tõesti, nagu sa ütlesid, kui sinna puude vahele satub, aga sealt enam parri ei mängi. Ja on ka siin OB ala täitsa olemas. Ma usun, et kui sa oled seal künka peal, siis sa viskad sellest juba ilust üle. Kui sa oled natuke lühem esimese viskega, siis võib feidida jällegi tagakäe viske korral see sinna täpselt OB-sse. See on selline kaar, mis tuleb nagu metsast välja. Ja kuna seal ütleme, pisut
paremal pool on üks põõsas, milles sa tahad üle visata, mis tähendab, et sa lisad võib-olla natuke rohkem kõrgust, siis jällegi on seda peidiruumi rohkem ja noh, ütleme jällegi väga põnevalt disainitud rada minu arvates. Jaa, on tõesti ja tegelikult ega ta lihtne üldse ei ole, sest et ma omast kogemust ütleks, et see OB, mis seal on, millest sa just rääkisid, et ta on kuidagi hästi petlik. Ta tundub kuidagi palju lähemal, aga kui sa reaalselt seda viskama hakkad, siis no läheb ketas, aga ta ei jõua seife, et hästi palju ma nägin ka seda, et kuigi siit ma vaatan, lähevad ikkagi ringiga. Jennifer oli päris parem, aga ta siit. Sealt minna. Aga just see liini koha pealt, et võib-olla vaatad, et polegi midagi visata. Ta ma läksid üle viskama nüüd. See on nagu seif. Põnevas, ei tea. Aha. Siit niimoodi ei ole kaugust üldse hea hinnata, aga päris korralik vise siit. Ei olnud isegi tarvis üldse karta. Ja Eneri paneb ka kindla peale võib-olla. No ikka. Võt, ja siin on täpselt see ka, et kui sa ei taha sinna vasakule OBS-se minna, hirm on natuke suurem kui võib-olla isegi peab, siis tõmbad otse sinna, kus need väiksed puud seal ees on. Aga üldiselt on kõik siin kenasti sellest seda OB-d vältinud. No, läks natuke. Ja siin on ka see väga oluline, kuhu sa selle teise viskega jõuad, et kui sa oled liiga otse korvi peal, siis ma olen märganud, et tihti peale võib-olla tahad pigem natukene peale panna sellele kettele, et ta ei peidiks sinna vasakule puudesse. Ja nagu nägime, Jenniferit siis läks kohe paremale mets ära ja Elleril samamoodi. Ja see oli väga ilus lähenemine. Ja Tiina on ka ilusti paigas. Kui neist puudest mööda saab, siis on juba väga hästi. Seal nüüd, kus Jennifer oli, on juba, et võib natukene lotot olla. Aga päris raske rada, nagu öeldud ka meestele ja siis veelgi enam naistele, kui vaadata kogu seda FA fieldi siin, siis on ainult üks valge ruut. Selin jällegi ainsana siin võtnud parri. Ja Eleril näitab lausa 8. Ja et Selin on senini teinud praegu väga head ringi. Üheteistkümnes rada ei ole ka niisugune, et lihtsalt lähed ja viskad. Paar neli ja kuskil seal, noh, jälle silma järgi, minu silmad on nagu nüüd on 50 meetrit vast koridorist välja ja siis läheb 90 graadi vasakule, kust on üle 100 meetri siis edasi minna. Ja seal poole peal või võib-olla seal esimese kolmandiku peal tuleb ka üks selline kitsas pudelikael. Nii et tegelikult on esimene vise väga oluline, kuhu sa maandud. Ja, tundub, et kõik said heasse kohta, kus on tegelikult siis otse tee ekskurile. Aga et siit ikkagi on veel vaja täitsa visata. Siin jällegi on minu arust, kuna seal peale seda pudelikaela ei taha kindlasti vasakule feidida, siis võetakse ka siis natukene rahjem ketas, mis hakkab liiga vara pöörama ja pöörab sinna, võt just sinna, nagu Tiina pealt oli näha. Tuule osas ma nüüd ei oska öelda, kas siin tuul ka abistas midagi. Midagi seal täitsa tegelikult ikkagi puhub. Jah, aga pigem nagu keerutab, kui sa vaatad puid, et ei ole nagu ühes suunas kaldu või niimoodi, et ega naistel ilmselt ei ole siin ka väga pördi võimalust, pigem mängi väga turvalist parri. Just, et parri on hea. Vaatame, kuidas sinul siin läks vahepeal. Nii, rada number 11. Näe, võitsidki ju täitsa parri ära. Sellelt korvilt naised võtsid kokku 5 parri.
kolm poogit ja kaks tuplat. No, ütleme siis pooled tegid hästi. Kokku oli 10 naist ehk ühes mängimas siin. Aga liiderpoolist rääkides. Tiina Kaasik. Võttis ainsana ühe punkti siit juurde, üle jäänud. Said nii-öelda puhtalt läbitud selle. Ja väga tubli Elerist, et tegelikult oma puti enesekindlus niimoodi tuli kohe nagu mängu tagasi, et ei jäänud murjendama selle üle, mis ennevatel korvidel. Aga see on nüüd küll rada, kus põhimõtteliselt naised võivad lihtsalt panna. Jaa, ja hästi üllatav ongi see, et see tundub väga lihtne rada, aga lõpuks saad ikka poogiga maha. Poogi või double poogiga maha, et siis paned küll veits mõtlema, et mis siis nüüd lahti. Siin ka natukene läheb alla mäge, kui võibolla tegelikult on isegi siit täitsa näha. Korv on püramiidi peale, kuna püramiidi näha ei ole, järelikult on kuskil künka taga madalamal, aga tegelikult esimese viske saab, kui väga hullu tuult ei ole või väga kaalikat ei pane, siis saab üsna sinna vabalt viske teha, et ei pea väga muretsema. Teine vise võibolla tõesti on see, kust hakkab need lisapunktid tulema, et taga on OB ja kui natukene pikaks paned. Ja, ilmselt see on jah, see puti teema läheb natuke rohkem nagu mängib suuremat rolli võibolla selle rööpal, et ikkagi kõrgendatud korv jälle natukene pingid peale. Kas kõrgendatud korv sinus tekitab lisapinget? Tegelikult enam mitte vanasti küll, aga ma olen seda ütleme nii, et trennis saab seda piisavalt harjutatud, et enam ei ole, aga vanasti ma mäletan küll, kui mannikule esimesi kordika sai mängima minna ja see on see rippu korv, siis oli küll, et ohoho. Aga ei ole hullu. Kui selle käppa saab, ega siis ei ole tegelikult midagi. Ma ütleks, et kõrgendatud on kindlasti lihtsam kui Annamäge korv. Et... Aga nagu näha oli, siis üks eksimus sellel puulil ikkagi tuli. Selin võttis poogi ja ülejand parri. Jällegi ütleme naistel niisugune rada võibolla, kus sa lähedki lihtsalt parri mängima, et pöördid kindlasti ei püüa, aga eksida ka kindlasti ei tohiks. Rada 13, siin on hea alati oma distantsi mõõta. Par 128 meetrit see kindlasti ei ole, see peaks olema 208 äkki. Ja oluline on tuult õigesti lugeda. Ja, siin see õunapu on väga magus mulle tundus. Et see paneb sellised väiksed piirangud peale kohati. Pigem jah, tasub manööverdada läbi siis sellest vasakust põõsatutist, mille juurest algab ka OB. Ja parem on tõesti see unapu. Ma arvan, et enamus naised viskavad neist ikkagi mööda. Just ja sealt edasi on jälle, et ainult tulista. Ilus on vaadata pikki viskeid. Et mina kui F3-s lihtsalt vaatan suu ammuli. Vau! Selin siin peaaegu 100 meetri piiri ääres. See on väga hea. Ja Eleri samamoodi. Jällegi ma arvan, et rada, kus sa pörditi lähe mängima, on üsna siuke lihtsalt mängi turvalist just parri. Justi. Kui siin enne viske pikkustest rääkisid, et ei tea, siis tegelikult Tiinal on ka ikkagi päris korralik distants. Ja isegi kui koha pealt viskab, läheb täpselt samamoodi, et ma usun, et distantsi mõttes nad on siin päris võrdsed ja ma isegi arvan võibolla, et Jenniferil on äkki kõige pikem vise, kuigi ma ei ole kindel.
ilusti korvi alla läksin Seliinil ja täppin varr. Eleri teeb siin tagakäe lähenemise, mida mina näiteks küll kordan. Pigem ma lähenen siin eestkäega, sest et kui sa ikkagi selle parempoolse kase seal saad, ta võib väga kaugele paremale rollida. Eleri vist mängib eeskätt väga vähe. Et ma olen näinud teda, et kui tõesti ei saa, et siis ta teeb eeskäe lähenemise, aga pigem ikkagi tagant käsi. Ja nagu näha, siis kõigil ikkagi tõesti väga, mõtleks üsna lihtne par. Et see viimane lähenemine, kui see ikka väga võssi selle viska on ju tegelikult üsna lühike ja... Ja kõik on ikka väga täpselt pane sisse puki peale jäänud, hästi lähenetud. Korv number 14 on Saare rada. 78 meetrit on tal distants ja ka mängib natukene ülesmäge, mis võibolla pikendab seda siis, aga jällegi ma arvan, et meie naistel ei tohiks mingi probleem olla. Jaa, et see oli kindlasti rada, kus kõik tahtsid pöörd, ma arvan küll. Iga päev tuul mängis tegelikult siin tundub, et lipp väga ei liigu, aga minu meelest küll puhus nagu kogu aeg seal ja oli siis vasakult paremale tuul. Seni on kõik saanud ilusti saarele tundub. Tiinal veel viskamata ja aha. Tõmbas natukene peale ja jäi kandma sinna paremale. Ja saarega eksimise korral on drop zone. Ma arvan, et see on siuke 15 meetrit. Jaa, et kindlasti võiksin proovida, et selles suhtes ma arvan, et see... Oi, hästi. Tagant see vesi ei tule mängu siin. Et kindlasti võiks proovida seal drop zone'is puttida ära. Vaata, Eleril on isegi peaaegu pikaks läinud juba. Et natukene kõvem ise ei oledki seal taga tiigis. Kolmekesti neil ilus pördi. Tiina peab leppima OB4-ga. Muuses, tiigiga on ka veel omad plaanid. See rada kindlasti ei jää selliseks, nagu ta on. Ja kord number 15 jällegi saanud uuenduskuuri. Esimene osa täpselt sama nagu varem. Aga tagumine osa siis korv on jääb natuke rohkem vasakule kui varem ja distants kokku 208 meetrit. Nüüd naiste visete puhul jällegi ilmselt nad päris sinna koridori viska, kus saaks hakata keerama, sest et fairway keerab 90 kraadi paremale põhimõtteliselt. Räägi, kuidas sina seda rada mängisid? Ma mängisin vast umbes sama kanti, kus praegu nemadki viskasid, eks? Et esimene sinna fairway keskel ära ja järgmisega siis juba haiseriga eeskät siis läbi koridori. Ja... Mõtlen, et... Eeskäe puhul on see teine vise kindlasti seal parem teha. Nagu nägime, Eler oli võibolla nõksa liiga paremal ja peab hakkama siis, kui ta eeskäet ei taha mängida või ei usalda seda, siis peabki minema sellist annuka viset tegema. Võtta, kas Tiina läks rollerit proovima või? Ei saanud kõrru, tõmbas kui ta küll natukene. See oli põnev. Aga jah, et seal teist viset eeskäet on nagu, noh, ma ei tea, mingisugust pinget küll ei olnud kohtagi, et see on tavaline vise, et... Ja Jennifer oli samamoodi liiga paremal ja kussures mulle tundus, et seal tegelikult võis olla jalaviga. Sest et korv jäi kindlasti temast pigem ots ette või paremale, aga jalg oli markeri suhtes ka paremal. Jah, et palju, noh jah, eks selliseid korve leidub, aga need on need korvid, kus peab meeles pidama seda jalaasetust. Jah. No Eleri püüdis siin kaunisti joonistada. Võibolla tahtis pigem seda vasakut koridori seal sihtida. Et seal taga nüüd siis jookseb OB ka, mis ma ütleks teeb selle korvi nagu väga palju raskemaks. Et kuna see korv on ka kallaku peal läks
ja see OB seal taga, et isegi kui sa saad selle lähenemise sinna korvi alla, siis sa võid saada seal tegelikult rolli ka OB-sse. Kaugel see OB on korvist? Kas ei olnud isegi 10 mu mõelest? Et tähendab, et OB on juba 10 OB-al. Väga hästi. See oli väga ilus. Ja Elari vigem viskab siin alla, ega väga palju sants ei olnud ka tõesti. Vaatame, kuidas Jennifer hakkama saab. On näha, et on 10 ringist väljas. Aga lihtsalt väga lihtne. Ise vist ka väga... Oli natukene üllatunud. Jah, väga tubli. Ja sead ka umbes see... Oh, ma olen seal väikse kuuse taga olnud. Ma arvan, et tegelikult see ei ole isegi 3 meetrit, aga väga lihtne ka ei ole seal. Ja näeme, et võttis siin liiderkaart, liiderpool. Oi, ühe Tiina käis OB seal ja võttis OB 6. Üks poogi ja kaks päeva. See rada 16 nüüd on minu mõelest hästi ilus rada, mulle väga meeldib see, et need kõrged mannid ja selline metsaalune. Aga võibolla ka selline rada, kus naised ka tahaksid pöördid saada. Kindlasti. 80 meetrit on distantsis ja Eleri tegi küll. Oi. Niisuguse viskena, mida ei taha seal teha. Kas sa oled ka kursis, et challenge'il tuli üks top seal korvil? Jaa, kus üres ma kuulsin seda topsi. Me ei olnud siis midagi kindel veel, et tuli tops, aga oli kuulda teisele poole rada, nii et mõtlesin, et kas nüüd tuli. Jennifer, ma esimese viskega seal vasakul. Ma tean, et kui ta oli seal natuke madalamas lohus, siis seal tegelikult on... vihmaga, aga väike siuke lombikene juba lausa, et väga mõnus ja mugav seal kindlasti olla ei ole. Samas siin korvil ei ole kuski mugav olla, kui sa ei ole täpselt fairwell või korvi all. Siin on jah, ikkagi natuke kaugele jääd, siis need puud hakkavad ikka nii mängima, et see ei saa enam nii otsa putti peale minna. Et ikka oluliselt raskem kohe. Ja jällegi ka ju kõrgendatud korv, et isegi kui sa oled seal, noh ütleme, kauged tahad rannida, siis tegelikult kui sa eksita võib jällegi teisele poole väga pikaks minna, plus siis kui sa jõuad nagu korvi taha pikaks, siis ta on väike langus ka veel, ehk siis see teeb seal korvi veel kaugemaks ja kõrgemaks, nii et kindlasti ei ole lihtne. Ja pooled siin... Võtsidki ühe lisa viske. Ja kindlasti korv, kus tegelikult ei tahaks võtta puugita. Aga ilmselt on ka kerge tulemas siin tegelikult. Seitsmeteistkümnes korv on jällegi üks pigem vähestest Elva raja tunnelitest. Õnneks ei ole ükski tunnel nagu väga pikk. 220 meetrit ja ka uuenduskuuril läbinud, kui vanasti tuli panna siit otse teisele poole põhimõtteliselt, siis nüüd on tarvis ikkagi natukene paremale jääda. Mehed saavad küll sinna teise koridori ette juba mängida, aga naised pigem mitte. Kaugele sina seal eeskätt kindlasti soosib see avavise, et... Jaa. Sain ka ikka siit väga headele kohtadele. Aga ma ütlen, et see rada oli minu jaoks üks selline komistuskivi, vist iga päevaki viimasel päeval enam sain juba selgeks. Aga just see teine vise seal on üks ideaalne fore koridor tegelikult, aga ma jätsin selle kogu aeg pikaks ja kui sa selle pikaks jätad, siis seal on lihtsalt tuleb sein ette, kus sa ei saa enam välja ja väga raske. Näha oli siis, et kõik ei saanud sealt esimesest koridorist päris puhtalt läbi. Tiina pidi teise viske tegema välja ja siit juba on vaade korvile. Aga
päris raske on sellisel juhul juba parri mängida, et sinna korvini jõuda, sest läheb päris tihedaks. Ja mulle tundub, et see siit võibolla pillis tundub isegi lihtsam. Et tegelikkuses ta on ikkagi selline üpriski. Ta on keeruline, jah. Ja nüüd nagu näha, aga tegelikult Celine oli esimese viskega natuke paremal, seal teise viskega jõudis sinna alternatiivkoridori ette, et tegelikult seal on kaks sellist sisenemisvõimalust. Celine läks sealt paremalt, tuleb siis jah, nagu ta mängiski Annukaga ümber nurga nii-öelda mängida, aga seal on see hindamisküsimus jälle, et sa liiga vara ei hakkaks sul see ketas pöörama. Et siin on hästi kirge võimalus saada neid puug ikka. Et kindlasti, kui sa juba tead, kuidas ja mis nurjad, siis on lihtsam. Aga... Just, et Elleri tegelikult oli ju kahe viskega väga heas kohas, aga kolmandat korvi alla ei saanud. Ja nii lähebki par väga lihtsalt käest ära. Jennifer iseenesest väga heas kohas jällegi parri putti jaoks, aga tea, kas nüüd siis tuli juba see lõpupinge peale või et pani ikkagi mööda. Tiina jõudis ka tegelikult päris hästi kohale, aga lõppkokkuvõttes on kõigile siin ikkagi jällegi plus üks, aga vähemalt võrdne. Jaa, et tegelikult ma isegi ütleks, et see viis siit võtta ei ole üldse nii hullu ja nad kõik, noh, keegi ei eksin nagu nii hullusti, et... Väike täppin siis Hellerilt välja. Liigume järgmise korvini, mis on ühtes iga viimane. Korv number 18, lihtne par 3 võiks olla, 107 meetrit, aga... Võt just nimelt, seal on ühed kased vasakul, tegelikult tahaks neist ideaalis paremat mööduda, aga see liini läks õnneks hästi ja läks seal tehtedest läbi, et saab kindlasti parri ära mängida. Elleril võibolla pisut palju seda haiserit siin viskes. Ja Jennifer sai kätte selle puu. No mis nüüd siis on? Viimasel korvil veel tutvuda kohalike põõsastega. Jennifer oli siis seal paremal, kus tegelikult ei ole ka väga hea olla, et kindlasti ei ole seda jalaasetust seal mugav võtta, pluss sa pead viskama natuke üles mäge ja korvi ees nagu näha on ka veel päris palju puid, millest tuleb läbi saada, et ka siin tegelikult see avadraiv on väga oluline. Helleri saab no, väga kenasti. Helleri on väga ilus eeske lähenemine ka. Kas see oligi siis nüüd ainuke ees käsidel siin või? Võimalik. Või äkki nägime veel kuskil. Nii, huvita, kas Jennifer lündas natukene. Et äkki veel parri päästa. Helleril väga lihtne parr. Jennifer siis peab leppima neljaga kahjuks. Aga lõptulemust see tema jaoks ei muutnud. Ja üleendatele ka kõikile kena parja. Ja. Kui nüüd vaadata, siis tegelikult Celine tegi väga iluse ringi plus 5. Mm-hmm. Et see vist jäigi nädalavahetuse parimaks naiste tulemuseks. Aga selline oli siis Elva Challenge 2021 FA1 Leader Pooli finaalring. Aitäh, Maria, et sa minuga jagasid siin enda kogemusi sellelt rajalt ja kommenteerisid ka teiste mängu minuga. Ja, aitäh kutsumast.